bawang, gara-gara warisan mi bawang, relani untuk mangotteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama saya, Elias Channel. Dan pada kesempatan kali ini saya hadirkan khutbah Jumat yang berjudul Doa Malaikat Jibril yang berlangsung di Masjid An-Namirah Labalili pada tanggal 8 Maret tahun 2024. Selamat menonton. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Pada loni mai pakkabarotta nennia teppe'ta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba siaga egana pappenyameng iya nawerekki Puang Allahu Ta'ala, lettu makkukkue de'gaga tu mulle bilangi, de'gaga ala mulle bila-bilangi pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Narimakkuannaro pada loni mai pappada sukkuru lao ri Puang Allahu Ta'ala dengan cara ipegau'i passurona nennia ininiri pappesangkana. Nennia perlu alupeta massalawa nennia mappassalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Nabi sebagai uswatun hasanah, suri teladan bagi kita semua. Jamaah Jumat rahimakumullah, insyaallah yang mantaji judul ceramata arega ketobata iya wettu mabbarakkae, iyanaritu engka tellu parelluanna malaikat Jibril. Irampe ri riwayat makkeda, engka rampe makkeda, engka nengka wettu Nabitta melo menre makkatoba. Pas menre di tangga pertama, makkeda Nabitta amin. Menre si Nabitta di tangga kedua, makkeda si Nabitta amin. Menre si Nabitta ri tangga ketiga, makkeda si Nabitta amin. Agana purana makkatobba Nabitta, makkutana manenni sahabat okko ri Nabitta makkeda, "E surona Puang Allahu Ta'ala, engka denre kedo-kedota nampanna ita idi sahabat e." Iyanaritu wettunna meloki menre mimbarre, ri tangga pertama makkedaki amin, ri tangga kedua makkedaki amin, ri tangga ketiga makkeda tokki amin. Agana makkedani Nabitta mappebali okko ri sahabat makkeda, "E sahabatku, issengngi naseng denre wettunna meloka menre mimbarre, engka malaikat Jibril nasuroka untuk aminkangngi parellu doanna. Jadi menreka ri tangga pertama, mello doangngi malaikat Jibril makkedaka amin. Menreka si ri tangga kedua, mello doang si malaikat Jibril, saya mengatakan amin. Menreka si ri tangga ketiga, mello doang si malaikat Jibril makkedaka si amin." Jadi jamaah rahimakumullah, iya parellu doanna malaikat Jibril, insya Allah itarima lempu lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, nasaba pangulunna malaikat mello doang, nennia pangulunna rupa tau aminkangngi. Jadi insya Allah natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Jadi mamare engka iperhatikan iya parellu doanna malaikat Jibril. Yang pertama, irampe riwayat makkada, acilakappaha napunnai to yerafi uleng Ramalang, nakia de yaddampengi sininna dosa-dosana, makkada Nabitta amin. Jadi jamaah rahimakumullah, ri pentingna uleng Ramalang sesuai dengan aga naseng eronna alena beliau makkada, tidak lama lagi kita memasuki bulan suci Ramadan, dan ini sudah Jumat terakhir di bulan Sya'ban. Jumat terakhir. Insya Allah, onro pentingna Ramalangnge, 3 bulan sebelum narapi uleng Ramalang, Nabitta mello doa memenni Nabitta makkada, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, tafabbarakkakekka ri uleng Rajab, uleng Sya'ban, nennia fadafika ri uleng Ramalang. Onro pentingna itellai uleng Ramalang. Bahkan makkada Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, nakarana teppe nennia hanya mengharap kepada Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Majeppu yaddampengi dosa-dosana iya pura mallalo. Jadi jamaah rahimakumullah, engka jaminan nalakki Nabitta. Aja'na tasia-siakan matu iye Ramalang yang akan datang, iye mangolo. Aja'na tafalebba-lebba bawang iye Ramalangnge, pappada uleng-uleng yelengnge. Aja'na tafalebba-lebba bawang Ramalangnge, de yattarawih, de yappuasa dan lain sebagainya. Mari kita menjadikan bulan Ramadan sebagai bulan pelebur dosa, nennia pallollo sininna iye anu engka amala jae pura ipigau selama 11 bulan. Dan insya Allah mari kita berdoa, selalu amalkan doa yang diajarkan oleh Nabitta ero denre, makkada mamuare engka nafarahiki uleng Ramalang, bahkan iulangi uleng Ramalang, insya Allah. Itu yang pertama doana malaikat Jibril. Yang kedua, huraiyanna malaikat Jibril makkada, acilakappaha napunnai to yerafi dua pajajianna, nakia de nassabari dua pajajianna de natama suruga. Puncana ada de naberbakti okko ri dua pajajianna. Jamaah rahimakumullah, makkada anre gurutta, iyatu Puang mallinota idi rupa tauwe iyanaritu togoi pajajiatta. Nasaba makkada Nabitta, ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala tagattung lao ri riona dua pajajiatta. Nennia gellinna Puang Allah Ta'ala tagattungi lao ri gellinna dua pajajiatta. Nakia narekko yangkalinga makkukue ri beritae, bahkan di sosial media, gara-gara waramparang mi bawang, gara-gara warisan mi bawang, relani untuk malletteng lao ri dua pajajianna. Bahkan engka anak rela untuk melo gerei dua pajajianna gara-gara waramparang mi bawang, naudzubillah min dzalik. Makkedai anre gurutta, narekko engkaki madoraka lao ri dua pajajiatta, aga-aga yakkatenni marenreng maneng, aga-aga yappejja marenreng maneng, de ulle mita kebahagiaan ri dua wanua, iyanaritu lino nennia akhirat. Jadi jamaah rahimakumullah, itu yang kedua, mari kita berbakti kepada kedua orang tua. Yang ketiga, yang terakhir, semoga malaikat Jibril iyanaritu, acilakappaha napunnai tauwe mangkalinga asenna Nabitta irampe, nakia de nassalawa okko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, sempajangnge nasuro Puang Allah Ta'ala, nakia Puang Allah Ta'ala de nassempajang. Hajjie nasuro Puang Allah Ta'ala, nakia Puang Allah Ta'ala de nahajji. Makkutoparo sekke'e. Nakia engka siddi parenta, napparenta Puang Allah Ta'ala, nennia Puang Allah Ta'ala kaddiolo pegau sibawa malaika'e, aga ero assalawat ri Nabitta. Engka denre ayat ubacaki makkada, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppu Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa okko ri Nabitta. Nappi naparentang, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Engka ko massalawa nennia appassalama okko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penutup, engka seddi kisah ri riwayat irape makkada, engka nengka wettu iyaro pangulutta Nabi Adam, wettunnaro mebbu atassala ri suruga, na ipatiri lino, irampe riwayat makkada mappulo-pulo taung sujud lao ri Puang Allah Ta'ala, nakia de nengka ibati-bati lao ri Puang Allah Ta'ala. Melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nakia de nengka ibati-bati lao ri Puang Allah Ta'ala. Nakia engka nengka wettu iyaro pangulutta Nabi Adam massalawa okko ri Nabitta. Tappa langsung iteggo lao ri Puang Allah Ta'ala makkada, "Ya Adam, tega ko misseng atu siddi makhluk, menengka muteppu asenna?" Makkada Adam, "Eh Puang, eh Puang, iya siddi makhluk e, wettunna ipantajika nennia engka ri babanna suruga, engka asenna bersandi sibawa asetta makkada, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Yakika poe siddi makhluk tidak mungkin tidak mempunyai keistimewaan nasaba bersanding sibawa asetta. Jadi saya bertawassul, mamuare iya dampengi sininna dosa-dosaku, eh Puang." Makkada Puang Allah Ta'ala, "Eh Adam, narekko tania itu siddi makhluk e, de upantaji lino lolo lise. Nah, karena itu makhluk e, siddi makhluk ada, uaddampengi itu sininna dosa-dosamu. Laulaka, laulaka ya Muhammad." Jadi jamaah rahimakumullah, Nabi Adam, tania umma'na Nabitta, melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nassalawa okko ri Nabitta, itarima toba'na. Na idi umma'na ki langsung Nabitta, insya Allah, narekko engkaki massalawa, toba tongeng-tongeng, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Makkada to anre gurutta, narekko melo mappabarakka, napabarakkaki Puang Allah Ta'ala jama-jamatta, aga-aga ipigau, apapun itu, narekko ipamega salawa okko ri Nabitta, insya Allah mabbarakka itu jama-jamangnge. Jadi, manale makkunira tahu bantengki, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Nah, teman-teman, terima kasih yang sudah menonton di channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.